Azul. Muqlet kan amek i tecbeḥ, amek i tecbeḥ. Ɛni d tasekkurt tihin, d acu-tt akka? D tasekkurt. La, d tasekkurt neɣ d itbir ameqqran. D itbiren. Twalam? Din n Bibɛid ɛla kulli ḥal. D tafsut, aql-aɣ rrif n temdint n Tizi Wezzu. Nerza-d ad nelḥu. Nḥemmel ad nelḥu, i lfayda n ṣṣeḥḥa n bnadem d lɛali ad yelḥu. Lameɛna diɣen i ciṭuḥ kan, tineggura-agi ɛegguɣ cwiya. Voilà. Nesmektay-d tamurt. Imi ara d-nɛeddi akkagi deg umkan. Ddut-d ula d kunwi am wakken tetteddum yid-neɣ. Am wakken tetteddum i tmurt, ṛṛbiɛ. Bientôt d leḥcic, ad yebdu leḥcic di tudrin. D lɛali, ilaq leḥcic, axaṭer mulac times teshel ad tekker. Ur ttwaḥecc ara akkit wayakini, tezmer ad tekker tmes. Donc il faut faire attention. Muqel kan, Allah ibarek, acḥal d-yuli leḥcic akkin. Ah, bah, bah, bah. Allah ibarek. Ijeǧǧigen. Voilà. La ville, atan tettbin s lbaṭimat-inna. L'autoroute à côté. Ttṣawer timezwura n tṣebḥit n wass-akini n lḥedd, 19 mayu 2024, ma ur ɣliṭeɣ ara, tiswiɛin ɣelṭeɣ. 19 normalement ass-agi. Iḍelli 18. Azekka 20. Voilà. Ad nkemmel, atan ufrux. Iruḥ. Tuɣ yesɛa lɛecc dakini. Tuɣ yesɛa lɛecc neɣ yettqellib ad d-yasḍ kra. Abẓiẓ neɣ. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Anda tebɣum tilim. Tanemmirt, ar tufat. Voilà. Ar tufat.